Quedó en el árbol una hoja amarilla. Detrás, el cielo. ¿Que no hay escultura? De eso te quejas, cazador del aire. ¿Y los peñascales? Superficies y agua, apenas pulidos, pero ya en remojo. Frente al mar que esculpe figuras de nieblas, fetiches de algas, monstruos, caracolas, caballos marinos. Los altos rostros de las cordilleras, perfiles, efigies, monedas de astros, escultura en piedra, en médanos, nubes, escultura sí, pero no magia. Preguntarle al viento, ¿cuál de vosotras será la primera en caer? Existente, corpóreo, alguien de barro sin coser, pupilas de agua vidriada, dientes pintados de azul, pómulos brillosos, dedos de cactus con espina, palabras sin boca. Alguien anterior a la palabra, alguien de barro sin coser, alguien de arcilla pétrea, cara de vasija con ojos y adornos mágicos de huesos de cometa en las orejas, en los antebrazos, en la cintura, los tobillos. Habla el movimiento de las plumas, idioma de plumas de colores. Sin canas marchitan las hojas del sauce. Sus rodillas de piedra, sus mejillas frescas aún de la reciente alga, sus manos enterradas en la arcilla, que el cuerpo oscuro hacia la luz cabalga, y su testa, nonata todavía, blanda silla de recóndita luz, de espera larga, fue encendiendo detrás de la semilla, ida, del verbo a la región amarga,
ciego era Adán cuando la augusta mano le impartió su humedad al rostro frío. Por el verbo del agua se hizo humano, por el agua, que es llanto en desvarío. Se fue mudando hacia el jardín cercano e incendió con su luz al astro frío. Busca el pájaro carpintero entre las flores, árboles muertos. Por la magia de las tres mitades, hay una mitad que en las cosas queda. Otra que se desprende y vuelve a las cosas. Y la mitad desconocida, la que el mágico agrega. En el cálculo queda la sustancia del astro, como en estos tatuajes mágicos de líneas, colores y formas. La sustancia del universo visible e inmóvil. Y por estos enjauladores de la creación tenían crianza de seres, cosas y sonidos de sueño. Dibujantes, pintores, escultores, grabadores, orfebres, jicareros, plumistas y tejedoras de huipiles, con zarcillos de sedas medidoras de senos y caderas frutales. Por estos clarivigilantes magos, la tierra, la luz, el viento, el cielo, el agua, el sol, el aire, lloran en la jaula de la noche agujereada, ceguera sin salida. Sin mi viaje y sin la primavera, me habría perdido este amanecer. Muchas gracias a todos, somos Poetrío. Los infelices alegres. Y vengo en representación de Chile, Latinoamérica, arriba, compañeros. Mari Chihueu, venceremos en Mapudungún.